Punubo geda ngam hudgo abine. Mu ko akinam jiponum. Iye muam muje tain silaram. He nirba gop sutain. Ho punubo mu ko akam geda so kanam num. He geda ngam muyu deb ma. Heb ma yelin deb hel. Jisu Kriston sohol humnubo billion ak dod kun. Kristane hogu set kalil sirov namam tugu pui tepig ho hepan. Tugin micha kog asa mins deb hepan. So mug si chagon mulu si lukuk tugu pui ho gene tepan. Nam ngo hegin ngog ajin Theophilus. Ngulug pengko so hogu bepan heb kalam nyidul dodo. So si heb nyilo nulam jete mele ngam chemde. Hudlo Caesar Augustus Roman at apo, hoke Herod Judea ge koi bo atub nyi mod ho. Pun wa ab Gabriel gumte ne Nazareth geda ho nyem nyijir akuk dokub kanam num. Ho emine Mary. Mary, bosma, pun bo agalo no hinam koi ake. No nyega ko ak gal butai. Ham Jisu hal eminto. Hogu he nyitan? Ngo nyijirela. Daru yeje no lagau hatain. Ho daru bo ko sam melingam koi bo awe kong hatain. Mug lepu nge nerbab dotain. Ho Mary mu Judea jilab ebne mu anyi Elizabeth mu heb kalam sir dor heb ko gen bo dokup katab enu. Elizabeth. Mary! Bere Mary! Dan mele hoga no hinam ake. No ko betanem he hinam ake. No paya cho hal pa ada kalam. Ngo aye ko ganam si hempel poju nom. Ngo sicha so atin yun ka. Ho ngo yale hempu do pun bo ho yun bon. Sicha mulu ho ngam hiname hatai kun. Nazareth so nyi melenge tato, Caesar Augustus bedo, emin hetik hal Galilee hoga Judea dispap don bo melengam. Melenge atek otu abuk nam pumdok jila ho emin nam jilet tak hal. Mary bega nam nyega, Joseph la mue emin hetab Judea ge Bethlehem enum. Hema Bethlehem al bunyi gab dok domanum. Michak bunyi gab dok mepa name sepek nam golote. Ho modo geda al yad reki bo depar go atu yadam ayo rekil donu. Ho pun bo gumting e dulin la il pun bo yunam am kakinum. Soi David jila nulam yin buam dir bupa at Jisu Kristo. Ho yad reki bo nitib ko be penamam katav harnum. Ho ga otu ja me bule nyijir ak yun bon ko be pahel tugu pui be punum. Al loken koke so ko ngam meh de mode haknum. Mengam Jisu el emin minum. Hoge Joseph la Mary bunye ko ngam atun ge lu tap Jerusalem bal egnum. Ho hum kenam ho nyi ak pun bon bugil sil donum. Hiam deri hej biril aptel me Kriston kapa ma dedip siram hel. Me Simeon. At sija no bil apnam heb kalam no nyerangam em tukup. Yunamam ngo enyike kapku. Sipun bog hunam kogo. Hempe nui goku. Hoga hidlo bul mulunge Mosik pabam nyium yukun bule Jerusalem ge Nazareth ge dab hokur kunum. Jisu chamle nyi yuko Joseph la Mary Jerusalem ge durum dekub enu. Ukur yuko ko emin geden hel mepan heb mab Jisu dokur pa. Meam bule jila mikur kunum. Ho loum koki ho tomsir bo aha tulu legap dodeb kapa kunum. Hi ko ngayo abja tokdan? Me Nazareth ga, ngul menum men elepan. Ke me gerching apat. Tan bo melenge men lomnum. Ko no ngulam hogu so serniden, no abla ngonam eigo mudede nam mekernum. Hogum nule ngam mekarnum? Nule chema denie, ngo nguk abu nyisam nyikin den hel? Hoke me Nazareth e kuna punu bogala nyi tuluk enyi kelu ko ho sirop chenrop kunum. Tiberias chamle nyung dab at koyub suyik ho. Judea ho Pontius Pilate at suyik ho. Ho Herod Galilee ho koyub suyik ho. Annas la Caiaphas butub suyik ho. John diha rara ho pun bo benum. Ho geda mulu ho Jordan ho kam ene mukur gedel nyicham apa kodu baptismo natik hel benum. No nyichoga lentku, baptismo nat, Ab no nyicham apa tan. Nyirkhan bo Isaiah pota ho heb nam heb kalam. Diha rara e nyi aksogo do. Ab gablam tanga mehima ato. Menam dablam tanga mato. Pachi bakapa meyuto. Yor nahapa melunga meyuto. Tugu bam sordin. O agam bam halap de medep nyipa. Nyi melunga. Abeg ye namam katain. Ngul hogum nyitan? Ngulam bet hogum nyin? Tabu tulu nul. Hog nega ngulam nyitek hel? Ngulam sekat. Mukur da betam. Ye rumnyik dog dan. Ej. Rumgin nyi ngam jito. Ye doma. Ye das dog dan. Ham dag to. Tomsur bo. Ngul teng kokur bo. Ngulam hoge nyito? Nul teng sam kobin koma. O ngulam hogup? Ngulam hoge nyit? Nal busul nyi galo teng nama be. Ye nakam danyi hizma. Hang hum to no nyi jongam. Betum, no ye Kristo? Ngo is laga baptismo jidin. Hemam nyi akho duden hengam koyan boe. Mug al ganamam kam ngo tosu dam nyila man boe. Me dere yezla um laga baptismo jitain. Me lagap johubnan opia doden. Amam pelail nosu ho baap dam. Hoge deri bo heje peta yobur heb nyitil Jisu gorbu ao ho hopnum. Ho ao tologe yale benum. No ngok tumanam kue, nam ngo hum teden. Jisu mw bonam nyirop hi ko enyi chomum kunum. Mw ho kur kunum Jordan hoge deri bo heji laga. Hoge mwn diha rarap uye bo ne al chempi ko pokayar kanum. Ho mulu mod ho mw hog akkam demanum. Ho mw am uye benum. No pun bo kony lo, so ulu sam utup makat. Sam hepan. Nyinge utu aro hoge senyiram. Hama pun bo gom lo hoge. Hoge micha ko mod ho, mwn uye bocha ne geda getam kakin num. Nam ngo so mulu atur sam jitain, so mulu sam ngam jipakun, ho sam hiam ngo mulu dan ham jitain. No ngam hum nyilokam mulu si no gaku. Sam hepan, no pun bo atam humto. Ho meam aro nyito. Hoge uye meam Jerusalem egne melengam awayan bo hum kenamo bo punum. No pun bo ko nyilo, soge pol kakat, hep nama begame, pun bo me gumtengam kanam sakatain. Harap begame, buluk alake notul, nog alam kam ulenge tupda ram hal. Hep nama bedo. Nono pun bo atam pokama be hal. Mw hanu mwn sorop ko Nazaret nyoku. Alasi. Hoga. Ho mw hum de al ho, hum kenamup enum. Ho mw am nyeri kan bo ajayak pota ho ge por medup go num. Atu ye jale ngok lak si doden. Hem nyilo mengam ho pan tugu pui bem deb jigebon. Mengam jipo pan pui bem deb. Ui ho nalin mem deb. Ho nyi chabam kam deb. Nyi nyanam nyi tulungam nalin mem deb. Atme nyi ngam yulin deb mode hapa kwal betum mem deb. Me alhabet. So heb nam goml si sol jete lempaku. Nul por nam antak naba. Heb nam jete pa. Ama yun bo akete bir namam nyinyatain. Ngul hogup chentain. Ngo chen do nule ngam hel betain. Yun bo no atam yus to. Nulv ngam hvl kam betain. Noqg jila Kapernaum alo, hogv ngul tapanum ham no nyikat. Ngo nulam bedwn, atwg jila ho akam nyilkan ba himadwn. Jisu ywnbo hvl so agum so gv chens kunum. Pwnbo hunam, mwwg nyi ngam ywm dvb jipo num hvl. Ywnbo hvl Jihudi nyi ngv lomanum. Bul mwn bwdwb tugv dvb mwnum. Hvbmab mw rolu hogv lengkunum. Mwwg lamtab vkunum. Hogv Galil jila Kapernaum ho haakunum. Roman nyi nyichang ngam mwlwngv hoglo jaqkam gvda ho chengkunum. Hogv nyi ngv ywnubo am kaayanum. Hintir hogv naalin kodub hvl. Sirsong nul ga. No at. Hulu ocha oda e Simon? Hugup ma. Mw ngula ele pamasi. Ngulam God, ngulam God. Ngulam God. Jisu ngulam God. Le golo nyi anyi go hum knam hum tab enum. Akin Porisi ho akin tengkokumbo. Porisi akv dagin tel ator konum. Pwnbo, nam ngo paden, ngo rese ma, nyi bum ma, yos bo ma, ho nyi asa heb nyi maden. Ngo nam paden, ngo alo tengkokumbo ab nyi maden. Alken ho ngo lo nyi go reden. Nam ngo nyi jo uyi ogv akin jiden. Hemap tengkokumbo ado dagin tel ao gv dam nyi rom nyokam manum. Hemap sebe ngam kedin benum. Ab, ngam anya teb, ngo nyi chibo e. Ngo nulam beden. Pwnbo mwlw namv Porisi hema, hemap tengkokumbo he. Ye atam pas den, he anyo tain. O ye anyo mus den, ham koi dem matain. Sep ham Isor ab tulu to. Ho nulv ngui nadeb use amir le to. Ngul sui hirtir tukun. Hemab herpa ma. Helo no bet lokam. Ngo use sa herka tain. James, John. James, John, nunye supam hak to, o ngulam sekat, nyedap. Ma, si ngul gab jot paku. He jot pak. He jot pak. At ngo so ge egin. Ngo kachbo nye. No bos mabe. Sija ga no nyin otu taikun. Ngok dokub hak del gomlam tato, ho sekam kapa tain, meto aten kapa deda so, men goto, meg ogum deda so, nyimur buam ukur meto, ho kach buam mekur meto, ho atek dokub hokur meto, ho geme ho nyi akam anya tain, me nyimuram koi jab apa tan, no hem pelagap etan, ho sursop setai kun. Jisu! Jisu! Nam ngo hum den, ngo nyem kolam hitu. At, anya tu, me chamle nyin te do, ho side ku, kal, kal enjuke. Jairus, ngo go kura. Jisu! No nyem ko nge sip ku, no tom serbon go nge kuyo. No bos ma be. Mejete to ho me altai kun. No habio. Me sima hama yudu do. Ko. Gorap. Mun hok das lo akjit. Nam ngo beden. Hiam kabe ma soga nyipan. So kokeso, Jisu Levi ngek hel teng kokar bo nyi aka meh teng kol dok nam ho dodu deb kapanum. Ngam abat. Jisu putu gol hum tab chao num. Ho ai yupu ho punu bon humin num. Huto hiko chamle enyik hukune bula muk bue hekunum. Simon nan Peter hal kam eminum. Hoga Andrio muk bor. James, ho John, Philip, ho Bartolomeo, ho Matthew, ho Thomas, James Alphaeus ke ko, ho Simon Korbo ake, ho Judas James bor, ho Judas Iscariot Jisun pun bo ake. Hempa jege bogab, pun bog lepeng nul geku. Hempa sija kano bogab, nul kano kuram. Hempa sija habne bogab, nul nyir tai kun. Hemto, helo nulam nye oyumin, hapain, hobenyin. Honya ko tup gab nulam kacho kumin. Hebnyin hempto, ho henyir somin to. Ho gab koi jab akia ao te no gab pepen. Ho buluk an ab tulu hakam nyir kan bon seb nyinum. Chamle chih, chamle ken, chamle pin, chamle kia, chem. Sete ngog nanama. No hoga meden sete khel. Hudgo hintir sijang nyet kap. Nonog hemp segam sepaku. Menyet do mema, me pecah pade. Hudho intira sija nyirn gap. Nul nyihril haptain. Hudgo intira nam melenge parlokam. Ho ab kalam meg an ab tulung nyir kasam buam panum. Hemab ngo beden, yetaden. Nok chebong am abito. Anya to nam oyum bon. Nulam ben bon lech to. Hum to nam nyi nyi abuam. Nam nyi nge nyum tagin pita iny lo. Men tagin kam pita koto. Honyi nge no kam tam nare nyi lo, menele ham kam nam to. Mele ngam jito, iye nam koin. Honyi nge no galo hog nai lo kam. Ham no no kur kumabe. Nyi gab nyi jito. Hoga bol no nyi nam hem nam nyi jitain. Nam ai bongam no ab teba lokam. Hogub no le cham ka patain. Nyi chibo kam abiden bolam abibon. Honam nyi albam no al teba nyi lokam. Ho hogub le cham ka pa nyotain. Ham nyi chibo kam nyidin. Hogumun idanum. Hogumun gonum. He chija. Ma. Nok chebong ngam abit. Bol gab albam nyit. Hono jitil no kurkuma. Hono natain hinam akiam. Hono lepin boko gom nyitain. Me alda me la man buam la nyi chinyin buam. Anya me pato. Ab hogub anya den heb kalam. Jisu ngulam yutub. Nul pehe mab, nulam kam pehe ram. Bepa mab. Ho nulam kam bepa ram. Apat. Nulam kam apa jitain. At ngulam nog lam tabak tab. Jito, ho nulam kam jitain. No hoga hil jinnum, ho nam hil jikur tain. Nyicha bo ngasa ka meng nyoram. Meng balo bul ungu wole tain. No atega nyi lo sopong am takum dom tel hogub nok bor anyi lo nyiram kakar leden. At, ngulam ek tu. At ngul gab do tu. Nulam ko bole son bo ane hut go hem tu. Ham ko iya hem tain he pun bo gomlam than bo. Hosam thajut. Ngo so nyi sam chinu do. Nul mua mud ne ye. Mu yun bo hal. Parisi nyi ak Jisun gonum denam data jokhal. Ho mue urab hane dedub doa num. Koam ham to, no em yo. Nul ngam tat, en. Bul hoge nyis nyinunum, ham nyinum. Hoge so den si nyiden. Ngo chema. Hoge den senyi den. So nyi si jetu jab nyir kan bogun lokam, mam ida bo nyem ham chain pa. Me chem nep, hoge me si challenge nyi namam. Simon, ngo chendin sodan si ye. Ngo nam hogak betis. Nyi go donum ho tengchek hoga tengchenum. Akin leng go chenum hoga akin cham go chenum. Anyik chenam amun jikur kumanum. Anyam apa jiknum. Ye mun ai bobin tain. Ngo chendo yam koi aljab apa jipakun. No je tudo. No so nyem samkat. Ngo nok namum hanum. No ngok algab is jimanum. Hama nyem so nyi se ngok alam irhan dum lagam nipnum. No ngam mopul se ga gere manum. Hema so nyem si ngok alam mopupup duden. No ngok dum po nenam kut nij manum. Hemam nyem si ngok alam kut nij num. Nam ngo bedin. Me heje am nama kakindo me nyicham apa pan. Hema yen echir apa jitain. He anyogo abi kakinden. No nyi mura nam apa pak. Mejeng nam yupa, sirso ba anuk. Jisu punu bog lepe ngamla tugu puyam tom sir sir karnum. Hobu chamle enye la soin chenam hoga mepenam den tulu nge meg lagap ewanum. Mary Magdalene hanum. Jona meg nyega nge Herod ge nam ho don bo Chuza. Ho Susana. Hemab Galil ho gora atep sium de Roman ke hunam Herod me John en pete lenum atek ebe nyihengam nar hel bekap. Aldo? Ngule naing ya wo hej kalam. Sema John bo tulung lin runum. Sik bo khem ak kotup akine. Jisu khem akam katil hanga anya mu panum muam. Mu semangam idal benum. Tup nam ngo beden gorap. Hosin bo gorap num. Muam Jisu mug an alab jikur kunum. Tohut mun. Bet. Noe John hatain hanam ake. Ma ngul asa akaya tan ye. At. At. John ngulam role num tok madu. No ye hat bo akhe. Hab mab ngul gab asa kaye. John an betum ta, no hoga ka peta pen. Nye chabo kad ku, la chabo ed ku. Hit go em tain hie ngam mum maden. Kangam jorap tum. Gorbu so dotu. No kapa de? Jisun kane do. Nyi ak mug ampa pata enum. Homug ampa adek hotugin lam tao yop kunum, ham chajap kunum. Hoga puchi pudeng ham duknum. Hotugin le tao yop num. Osenab serab yukam hotel sinum kede dibu magum gab. Ho tugin taha ge yolenum. Ho tang am lagap seknum. Ho ge sechenum. Tugin dibu ho yopnum. Ho ama sekne emchir baknum. Ne leg lega. Ate, hogum no doi dochil ko de nyiro luk okum lo. Abeg lepe hatik ure chen la jakam nulam chem deb jipkun. Hemap asa gap si doch lagap haden. Bula katil kama pan hab. Ho tatil tama pan hab. So doch nam nyi tu ke hablak. Ampa si, abe gomle. Amlam tao yo bosi, ye nye tastel. Hamab uya halal tugu puyam buluk hango pe map, hoga mejim amab yidnam hoga nyimdan. Amelele taho yo bosi ye tugu puyam tatel hempo lorudan. Hamabul rib doma. Bula chir mod gap mejedan. Helo poka mod hain. Buli yupadan. Am ta geb yo bosi ye tastel. Hama mede nyet hoga hem panyira mek sechangam sechenum. Ahel lokam nying manum. Am ke dibu hoyo bosi. Ye puyam tagap lael atek heje harao tejel pel seden. Hobule ahe ma dedip daden. Ye kamuram regap tel huch kulup maden. Ho karta urap ap maden. Hama me ap ko ho ap dan. Ho nyinge ho hutong am ka papel haden. Ho ne ke kesil apan ham hupur lentan. Ho ne ke tomlupan ham takulail huto ba lentain. Henggap to, no hogup taten. Ye mela den ham ebe jitain. Hama ye mela dog maden, meg anyo kok dog na melengam nare tain. Tomsur bo, no an la bor buny lege dodu do, buny nam kene do. Ngok ane la bore ye pun bok agumam taden. Hote juden. Alok Jisu mug bu tulu lagau sup au chao ne bulam benum. Kuj so sinyi so ge keda gonub rabnuj. Bul supam nyodul doyam me yu kunum. Ate! Ate! Jisu! Ngule sita duku! Isa ngula muku murkhene nuk yuk! Yelin tem! At! Ngulam yelin tai! Nuluk mujing hoglo? Galili sinyi kam rable lail, bule Gadara nyoko uch kunum. Jisu, mulungam koyan bo pun bo kotup. Hoga no ngam nyitaden. Nam ngo humden. Ngam manymayamap. Noge mine. Koi bo ui. Atnam ngul humden. Kanamap. Ngulam ui nyoku. Ngulam hamte. Iriritu. Ura ol. Os! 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 Es! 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 Nyi oga uye lenlail, iri ura anum. Os! Soga no anko. Nyok nyup no. Ngulam olet so nyok soga. Ngulam olet no soga. Noglo eja kam ngo emin gatain. Ngam no gab ham te. Nama bo kurnuk. Pun bo nam nyina mam bekinta. Jisu la mugbu tulu nge Betsaida ho ga lengkunum. Hemap sambule chentil mun emin ganum. Donyi tabi yuko Pitor benum. Ate, so nyi tulu mule sam kanam to. O bulam so dis pap nampum bala rongo rutav. Des tisam la yup kam mem dev. O gap so si chumchi nyok go. Bulam nule og des lo ak jito. Ngul dog godo uti tang ngui chir nyi gote. Ngulu hinam at, cheche nyedong am pun bo paya lencho. So uti sam ngul meleng am dam dap jigom gap. Caesar dor he go. Si mush nyama nam go. Ngam iya jahal bul beden. Nyi tugen nam bedo John the Baptist hel. Ho tugen nam beden Elijah hel. Herap tugen beden kolek nyir kanbo nyi akgon. Turap pakun. Nul gam ngoye. Nul ngam hoga tain. No pun bog yin bo. Nul sam miam kam bekin map. Nya ko tupam hinter hem lail hapa tain. Ma meng tain. Hemau lom koke ngam turap tain. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nul iya ngam emin gatain? At ngo nam emin gatain. Heba wotu chok. Ngo eden hel. Imi nyam alup doya hel betaden. Ye na ngolo ala ida telangkep kokor den hepin bole pe ga bon nyinyiram. Ye ngo gab hadep meden ate atam jipato. Meg dapong ngam jotel lohiam ngam ebato. Ye atek segam yede meden heyu tain. Ye atek segam megab yupa meden ham yu tain. Ho mele ngam dog jak kam nyi tu lengram atek ye jamin sebeny lokam. Ye ngam la ngok tomser namam henyi den. Ham nya ko tupe kam henyi tain hedlo me yunam nyok tol haikun. Abu yunam hola gumte tuluk dog tol. Nosa meget. Nulek pengko hoge nyi tu ginpin bog lepe hatem kapa ma didip silaram. From its seed. Jisu John, James la Peter nen mug lega bola el putup hum tap chanum. Mw humdul doi ko, mw nyume oksub nyinum. Hoga mw eje kam kele kala go hunum. Hama pa nyi enyi mw legap gol donum. He Mosi la Elijah buny. Au gada yunamam kakinum. No punbo pago kam nyetu nyilin katain. No Jerusalem alo sitai. Mw bule ilu ludu hiko Peter Jisu nan benum. Ate, nguluk so donam si alja apa. Ngul tombo om go rutuj. Nagab ak. Peter godul dodu deb domu ke mw bulam hurlub num. Ho bu tulu nge bo sorab num. Domu ho ge agum gom benum. So si ngok hulinam konge muam tatu. Tom serbo, tom serbo, nam ngo humdun ngo kosa mupteb, kala mun sakateb, mu ngo kotup akine, ngo no bu tulungam humnum sam mup mudub, ma bul mup nyoma. O, mejeman bola nyisha bo hotam. Ngoid go nuluk lagap doba tal chutain. Ko tu pambuat. Mw nyome mup kunam. Sisur dur heja. Hum deb tomsur teb. John mung bungam tomsur nam heb. Nul humi kamsam beto. Ao tol don bo ngulug ab. Nog emine dere neka. Nog lepe hatiam ham to. Ao gada heb kalam gada gacham no melem nyim to. Ngulug lohiam desam ngulam jitbe. Ngulug nyimuram apa teb. Ngulam nyimur bongam ngule apa jinam heb kalam. Ngulam pokayar kakob em map. Hema alman hoge ngulam yelin teb. Koto nulam jitain. Meto nul kapatan. Nul ayapam padin to, chiko jitain. Ye kodin ham jitain. Ye medin kapatan. Ye ayapam padin den ham chiko jidin. Ye laja nul, aba atek kotu pam jidin. Ngoi koi nyilok kam teb yangam. Hoge pip koi kam pohu yes yangam. Nul chen la mastal atek kongam albongam jitip chen de nyilok kam. Hogud go ao ab nulam jindo. Hudlo no dere bo ye jalamun koi kam. Ngonam bedin. Nok si chalo des te sam no mudu yo. Hoge hoge kotain ham kam. Suname, danamam la konamam hinam yange. Wa kam kakato. Bule limaden, dagba maden, hono sudo maden. Hebja kam pun bo bulam jidin. Nuluk suge, petangam hibini aname. Nule hogu mudu den. Atik sugam suyu deb. No anyo ko ngam nyinyi mapel. Hogab mudu den kokegab. Opungam kakato, hogub sudin. Bul bon nyima, tan chama. Heb suja kam Solomon so opu anya agon heb kam dog manum. Punbo. Solo moro lo u ngam ej kom de nyilo kam aram sidibo ngam. Heb nyilo nam ejak ej kom ram ye. Anyo muji bonul. Nguluk muji ngam sum tem. No muji nga urio ai het de nyilo kam no beto. So nal bari sen si. No ate busu lail sinyi ben. Hei kalam no benamam tatain. Nyimuruk pokayar kanga akitain. Hema biya madin henter tain. Muglo po ate uleng am pele tel sinyi ura pole nama aliyadin. Anyo nyi ngam nyi chinyi gbo gob nyin bo ake. Pun bog lepeng ogo nyiden. Siap nyiden. Nyi agon hurio aichir atek rengo holi nam heb. Burap kuna sen heb sudin. Ho petang hab ho osup subden. Ngo hei jima, mu hoga goden. Hogub nule, kokir bola nit khipa manam nyi tulu lagap, dabaden. Nye ech chima lo nyub go maden. Hemab ech bonge go den. Ngo hal go ma nyi dibo nyi tulung am mekur tekhal. Hemab nut hipa manam gab. Ngulam lok tabe tum tab lepengam. Hera bes do die. Holu anyo nul bos mabe. Nulek abe hempel nulam lepengam jitai. Nulek hok melengam tengke pok dal jege bam jito. No ate gumnam peto. Oglo ho ho maden. Oge no nye tam peto. Nye ngam nyi ma ko au ge datol. Da chobo kam halaram. Tegi ke kam pinyiram. Hoglo onok gumne, onok hange kam doden. Dan, no alpak nog echoge. Kat! Me altu! Sisur jago! Me altu! Abdul banyak! Atun. Jamlepin enye atpun bo nam doktan. Alo go dodi ngulu bon nyide. No echmup kodum alo sa gol hato. Hemab donu alo ho hamabe. Kangtab nyin bono. Donu alam nuluk pengko ga atik seseb rep namam tosu lael istem madne. Tato so si Abraham olu ko ak uye enyi chamle pin go tumpname. Men donu alam tolin ke maden ye. Albat, hogub nyiblo, nirba sigam kapatan. Nongam hogu albo aden. Ye kam almaden pun botu. No pebam chendo. Yos yope yo mabe. Nyi me mabe, nyiam una benyi beya ji mabe. Nog an abam no mani moyu to. Ngo ya pa su cha hoge ja, so pe mulu sam nyiden. No hog ak ja hrab nyi se dodo. No hog meleng am tengke pula je ke bon jita. Ho ao lepe tol nyet tain. Ho ngo ko ke beto. Ngul kum kor boya. Nyete ku. Hid go nyet bo esa hakin do. Pun bo lepe tol hade. Keme lepe su kolo gecho en hid go esa haden. Ham kam esa haya tain bul gab. Ham nyilo ye han tain. Nyi nyila mana mampun bo me nyi pe maden. Kata ja boglo nyi tain. Mug lepe oye. Pun bo hate kamin cherin dab hamaden. Nyi akam beram. Kat, telak, hosilak. Hoga pun bok lepeng nog hang hododen. Noga mud mode hatain hud lo nya ko akeg alam kaka nyilo kamhel. Hemap sam no kaparam. Doi tayame hogup sechunya dongam echir ko modam hopudan heb kalam nya ko akeg ale nyitain. Hemap otu chob me hintir jatan. Oso setam nyie men hupatan. Sechunya do nyi nama hete maden. Pun bo abek pebam micha go kam mepia den lokam. Ngo beden, sijanul hogam kaden, hamro jala nyir kan bonge kapa kumanum. Bul tene suk hemap tapa kumanum. Ngul hog nyitain. Hep nama hogaden. Ham no hogal belinden. Nampun bon no abito. Hang legap. Nog yej legap. Atur legap. Nog menam legap. Atam abinam heb nyingam abito. No ketat, sam nyit, no setain. Ye ngok dor do penge. Nyema hema. Hogo biu Caesar. Alo nyi ak Jerusalem hoge Jericho idul donum. Nalibo men notunum. Ho hime tel sime dab apanum. Ho modo nyub ak lamtab epenum. Hema men ke mepe lamtab asab elenum. Ho kalam Lebi nyi ak ho lamtab epenum. Hema me kam ke mepe lamtab asab elenum. Hema Samaritan nyi ak ho lamtab ene meg dokep epenum. Ho hudlo meam katel meg hange echnum. Ho me nyi dokup hene kune unam pujnum. Ho me gado ao ho men ba alai yupkum ko nam ho ba apnum. Ho men anyanum. Alo ginso yupkum ko nam atam me rup te nyi ko jinum. Me nam atam benum. Men kal dog yab. Hudlo ngo ho koryo kam nam ngo jitain hoge me gab no yuknum. So nyi om so ge ye meg dor do pe nyi nam heb nyi teba ho jinam nyiam? Hie men hang bin bo. No so seb nyita. Nul ko anyo ngam ngo do kebham to, hema bulam biturio. Bulu hepun bog lepe hati nyidin. Jate jam ngo nulam beden. Hie laja kampun bog lepe hat tol hanyram, ye ko anyo ngam sega gere maden. Ho ye ko sam sega gere den, hengam lore den. Hie ngam nere den, hengam role bam nere den. Hie nuluk pengko ho anyo ja den, he koi boe. Oga nyi jaden, oga ududen. Nazareth Jisu me urul dodo. Jisu! Jisu! David ko no! Ramanya mebatu! No gab ngam hoga nyit bak hadin. Ngoluk da kani no. Hokat. Nok mujing nam mupa. Ngo kapaduk. Ngo kapaduk. Ngo kapaduk. Jisu Jerusalem uduin nye rolu rolu ere nyane tohil benyanum. Yenam lamtangam, hoge pun bog lepe pagokam, meg ta ngulam tomsir tebek hanum. So nyi si, jatu jab nyir kan go. Ngo gatap ngam yut be. Wah, ab YouTube, YouTube. Paya cho at. At jatu lam takakin teb. Nyi tulu nge men ate hoge ate hel lorab num. Jeriko nyi ak teng kokum yan bo Jekias hel donum. Me Jisun echijab kendel nyi au kadeb hel sen au gechanum. Jakias, nyemi abi pot. Ngo solo nok nam ho dotain. Ngo nam ho? Me nam ho ye donitan. Jakias, Jisun hawab jenum. Tayat. Ngo jigin. Ngo ngetam kai go. Jigi buam. Ho ngo nyiak. Nabin panyilo. Ngo mun epya go. Jibin tai nanam hoko. Meje ma kokur bok, me kokur namam jikur alai, hayo. Nyi nama so nam so solo hapaku. Hogap so nyi sikam Abraham holo ge. Nyako aka hapan nyi kubam mekar liutap. Tayat. Ngul Jerusalem ain. Alo mele nyirkan bo hadik benam aja tub lentain. Men himanam nyig alao jile tain. Men bul nyirj tain. Ho men many maya tain. Tachur chur pa tain. Men jemil kul homen tain. Hamab lo malam. Me turop tain. Ho Jisu me hange me patukul Jerusalem e kunum. Tomsur bo, nok bu tulu alam ot yo hato. Ngo nulam beden bule ot mab nyilo kam. Hoili nge ate norap taikun. Jisu hinam jatu. Jisu Jerusalem hene kunum, ho hudlo ham katul me havnum. Sote nyilo. So mot so no sirso lam tangam chenin pan hemam no chingkuma. Mode kam hatain hudlo. No nyema ke goyum lail nam pach pasa ho ge huchop tain. Lut ura ho nam mepia tain. Nam ho ngo kongam. Hoge nyema ke nolam ulu pekam no gab aparam. Hokub heb nyilo no ngo hinam modam chema pa. Jerusalem dere bo name kum kenami ab nyikumab, hukum ko lepe hati ab nyikunum. Ang, a, ken, in, kia, cham, chamle akin, chamle eng, chamle om, chamle ek, chamle ang, chamle ah, chamle ken, chamle pin, chamle kia, chem, chemle akin, chemle eng, chemle om, chemle ek, chemle ang. Si hepan. Ngok nama hum kena memepan. Hebab tecong ole puyap nul mapun. Mingo tun ne ngaru kya de. Notut, notut. Dagbun God! Dagbun God! Jisun nyi tulung nge roja hel pui ba gam gav, geda ngam la kum gbo tulung nge hang bal da par part kunum. Ngo chendo, nyi ei go man bir aba hel loden. Nyet at, kokar bola da chobog at. Ngul kakinum nok hakam, bul ha do, bul gas do, bul e do, bul nyir kun. Nyi chambab, mug dapar nge log log ya ei yoku. Nyi meleng men pado. Nyet go men menyado. Nulam ngo gong ke bir tain. So nyi ak so ga, serso ngo koyik lo. Nulam ngo aparam. Mu kata do. Sija ngul Galili nyilo tadi katuj. Hoge hi kumbo pengkolo, muchi bola Parisi tulunge mun lok tataya notu de nyinum. Ho Jihudi pengkolo mun muju boe ei kunum. Hab kala mug hapa name ei kunum. Kumkum ko nam ho Jisu jigu hemi ak tain chir nyi go jidub kapanum. No ik jilama. Ngo bedin. So jigu hemi ak si meleng am jibini anen. Togin ak jinam heme bulu nyet ao hoge miche gote. Hema me, hut go jigu sepan. Hoge me jipan. Bekin, ham nam bem de ye jipan. Heb nam ye jipan. Nam ngo si jawak toh tain. Betom, John baptismo pun bo ge, manya ge. Ngul hogel betain. Ngul pun bo ge heb nyilo, me betain lo hogo. John nul me jimaden. Ngul nyako ge heb nyilo. Nyi tulus ilur tai. Bule me do, John nyir kan bo hel. Ngul chema me hoglo kayu. Helo ngokam bekin ram, hoglo jete hoke sam nyidin. Nyia krosen lina bolu rüg donum. Ham asa gotu tenum. Home adob elenum. Udlo ai pude hai kukam. Menyera ak gotu tengkeb rolenum. Mug at nasam bulug hoge naat kubhel. Hemap kaya bo nyera ngam jetel asa rokurnum. Home asa ak rolenum. Hema bulu hamrup jel henye har mepatel ho asa rokur kunum. Home om dem nyerang rolenum. Hema bul men kam jetel herlinum. Bolu ate bisnum. Hogum nyi taikun. Ko akin sam role taikun. Bule meam bosien pe. Hema bul me hodu namam katel bule bemin sunum. Si ate koe. Kus men mentus. Home nye tengul gapku. At mek tam betam. Hoga men bolu hoga rolin ne. Bul mengkunum. Henyi lo sija bolu ate bulam halai logu metain. Mehal bula mentain, o bolu ngam asa kaya bon jitain. Henyi lo so hep nam si hoge. Naman bogulu hupaku nama sija. Melengam koya hinam gob nyipaku. Ye o ulu o op tain, chirsa gob nyitain. O ulu nge nyi ago nega o oda bunyi lokam. O nyi ham dimur gob matain. Tomsir bo. Nok benam ho tomsir nam si kata do. Ngul chen do no nyik tomsir nam am bugi madin hem map no. Tomsir do abuk mele ja nyik gap. Betam, ngulu Roman lepe absam ak jinam si pebam jubo teni. Ma jubo ma. At hengap, menam lusa nyitai. Ngam rup teng ta kakin. So ye nyu mela emine dodo. Caesar! Hello Caesar galokam. Caesar nan jisto. Ho pun bogam pun bon jito. Am hogal beden. Ho opop chile manam deter denya ale hene in. Ho Jisu Simon Peter la John nan mehima madu hel rochonum. Ngo nulug lagap so durum sa hing kijab demin gatis mudin, ngo intir madap. Ngo nulam bedin. Ngo so sam dakuram, pun bogla pu hat so sinyi tule ma dedeb. Hohi nama tab, ngulam pun bo, sichinya dobir ab. Iya ket so gada silin man bo. Nul sam nag dal tubam nyato. Hogab ngo nulam beden, pun bogle pu hatia ama de ngo so ro ala sam turam. Ngulu hinam no ao at ab. Sichinya do ngam dog bo. No geda so gedas jin bo. Sosi ngo ga apong nul gab jigin. Sam nul nyito ngam me gab deb. So pata si ngo hijum ni tibo goml nul gab choname. Hemap kato, ngampu hiabok ala ke ngok lega si dobado. Hoje tejam nya ko ake pun bok mele kop simpa. Hemap bena me yek ala ke men pupan. Sim nyit ma. Sim nyit ma. Sim nyit ma. Hila sama go. Atpiun bom betam. Nuluk pengko ho koi bo jak ke anyo kop nyidin. Hoga nyik bo he nyera hab. Hiya jak koi dan. Detap doa bo he. Madas hon bo he. Hemap detap doa bo he. Hemap ngo nuluk pengko de son bo he. Nule ngam hinterik mele ho do bapa. Ngok ab ngam hogum nyik pan. Heb kalam nulam ngo jitain. Nule ngok dok tol demin temin getai kun. Hoga nul dotum ho dotel Israel holu laga dotain. Hulu piun bo dod ma. Simon, Simon, kato. Nul mele ngam uya poka nedo. Albo ham alman bo ho garengo man bama pintan ho omso am haka hop hotain. Hamam ngo humden Simon nok meje ngam osu mamap. No ud lo me kurin ngo gap ajinam sakaya. At. Ngo no lagap patau kam awatain. Ho no lagap sitan. Pitor ngo beden. Soi poro ke ho mata no ngam leum go chemak hal emetain. Ngok chuk paha kos jile map roi khonu le hoga saha don me. Ma, akkama. Hamap sija hiya chuk dodin hambat ku. Hoye oyo do madan soru kampul dag reto. Nulam ngo bedin. Si heb nam ho hepan, mam kach bola ga beknum. Hoga ngam hepen, jatu lempaku. Kat. Si oyo deny go do do at. He ketapa. Hoga dokum ga ahanga uru ne hogu bija Jisu ga lo ado da behunu. Judia sel minjir nam nyi akeg ura uya hakunum. Mug emine Iskariot. Mug aha lagap Jisun lem dab nyibanum. Jisu humtab Jerusalem gada Olive putup chanum. Humte nula pokayar ka ho hamadeb. Judas Iscariot Jisun ein teng chomum go piu kunum. Ho Jisu chenum. Mw nyichibo gab siu dek mode hai kubo hel. Hoge mw humnum. Aba, nok mele gonylo so peta sam napat. Hemabde ngok mekep ma nok mekep. Hoge mwam ao gumteng hane ator jinum. Ho mw ahor ui yilum dil nam heb kalam kedho dipnum. Nul hogu yubdu den? Gorab. Ho humto nule pokayar ka ho amade. Judas e. No nyia kotup aka mopu lai pu gini e. Ate, oyo si ngul pai ke i. Mun hal nodut. Hotek pak. Sir dorhe go. Nul oyo laga be nyema hain ngam himanam nyi hab. Ngolo hiam nuluk laga humkum ko nam ale ko ngam lema pel. Hamap si nuluk nyid mode. Hudlo kane pulup yukam. Leto mun. Henggap tmen. Mun nyema ke buane Jihudi ate hel lut urao jeminum. Si roja gejkom nam ko. Betam kat, hoga nyitai. Ngulagat, ngulam na yutai ne. Ngulam yutai ne. Sekam, Jisun yebanum. Dan, ngo muncheng kumadama. Ngo bulam yeyin dubkatnum. Ngo kanyo bonyera. Nyi tugin ka tulo ko bunya tuyu. Norup bulu yei nalak. Hep map ngoma. So nyi sam Jisu yaine hel me amenum. Hogap me kam Galili aloke. Entak. Ngo chen malak. Hoga no ngam beden. Jisu nyi kurne Pitor kanum. Ho Pitor mepa kunum, hoge at meam bekunum. Soi poro homa dam no ngam lum go chema khel eme tain. At, ngul nam khum den. No mul khum nyit. No na atir ko jan wo atir galok. No. Hiye ngulug a. No gomlam tamain apa jinam. No. Hiye bulam aha matal. No bulam apyajima. No bulam avlag. Berko ga hoge tumanam ga. No bulam apan. Chengkat, ye jit. Bejakat. Soko ke ye jit bo. Romot. Ngo betun romoto. Mun bolen to roluso. Urap to. Dokum khumgbo ahange hokum bane Jisun tohnum. Betamt. No yun bo ye? Ngo nam bedin. No ngam tejiram. Ho ngo nam hogak toh balo, no ngam biri nyoram. Hemap sijaga nyako tup ake bir abag le abe tol dotain. No hanyilo pun bo koe ye? No bedo ngo khel. Bemdam hiya mun ator jipan. Bekha do. Ngula tapatan, mua hoga benum. Ngul Pilate dok mun bok nuj. Ka, ka, mun hak to. Ut! Hoge bule mun Pontius Pilate doku bua kunum. Mu Roman pengko ho nyi luyu luyu go mengam dog bua. Hogam nu so hain, so arkom steri jaso. Ngul mun lepan, nyikha gatu. Mehum namam hat mal hal dugnum. Mun hogo main do. Mun main do. Ngo so nyi sam bekhya se kapama, bes dojma. Ngul mu nyiha kam kapan, bulam benum gora atun jisam jik mafal. Me atam yen bongal. Roja nge. Roja? No Jihudi tuluk roja nge i? No bes do. Me Galileo ge berlai so hap hap ku. Galili ge? So nyi si Galili ge? Hap nyi lo? Ngule Herod nen kam tuj. Mw Jerusalem ho dohi do. Hemai. Herod ga boga. No atam yo hal besdan. No bua hal yam ke begdan. Ai go benya do, no sir dor ke nyituk hal. Ngam nyitum kat. Ngok at. Meleng am me alma de beget. Me bes do. Roja gop. Si ai. Roja nga. No koi boy. Nam aluv jipa. Pilate doku bognuk, simug nyoko ke. So nyi si, hokja nyijma simdab. Homam jitital. Homun amto. No nguluk so sod mod al gab nyak jilin yimpa. Ngul gab jilin Barabasin. Barabas. Oso nyi sam eget. Jilin Barabas nan. Mamento. No, no, menjit. Mentura. Heb ma bul echechu sogo go dunam. Jisu nanda potol mento hel. Ho Pilate Jisu nan mem da hukum jilin kunum. Me yolu bala anyi menu bo Barabas nan peti hoge tolin jikunum. Heb ma Jisu nan me bulam galu jikunum memu de. Tai! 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 Tai to! Tai! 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 Daginto! Dok! Deglen! Nolam tao hot! Robin, ut! Daru! Daru! No hoge mine? At ngo Simon Cyrene ga. Sam dawo to. Oso popet. No tamba to. Ke eto. Dait. Dait. Menapat. Dait men emto. Dait, men dait. Men dait. At no gab ngul habdun, samtut, samtut. At samtut. Jerusalem nyem tulu, ngo gab hamabe. Hemam no ko gab la no gab hosto. So mele si nyidin hudlo sena sil doin. Hoge nyitain hudlo sikun. Pun bonam sekan. Ngul hum tan no gab. Ut! Aku, so ut! Nyebia! Nyebia! Ono ut! Ut, ut, nyebia ut! So ut! Nyebia! Eto! Ut! Hel, no utup ut! So eto! Nulung nyisam nyito. Kurap. No dapat tulit. Usut to, usut. Abulam ahya jito. Bul hoge nyidin ham chen sma. Mea sakam linum? Atam Caesar yim kat. Ke atam ikat. Ngo yin bo janyo. Dapo ke ibot. Ngulam naksir lo akakin. Nyir kanam heb kalam Jisu nyi dacho bo enyi pengko ho menum. Enyi lug otu ho pun bo nyir kan bo bepenam heb. So e si dan sir dor he ejma. Mam puchyo. Ngo betum tis. So gap so tuj. Nam kiapa? Si no gap doi ko. No ha moga matain. Ho mug dumpo ao pata ak hepnum. So si Jihudi roja nge. Ikasut, no Jihudi ate lokam. Noma. Hilin bo. Yit. Atam. Ngulo kam. No pun buam bos mai. Inter ainam hendo. No yepa mam nyi murma. Ngam me patap Jisu. Lono atu nyil hai kun. Ngona bir kain. Sol ga no ao tol do tai kun. Ngo laga. Ho alapa ho, ho nyoko um silu dur oum go kane pulup tel donum. Khum kenam hog eje kayu sichup teny gop tach kunum. Aba. Nogalao. Ngo jigin. Ngo ye jam. Nyema egbo ake hog mele nyinamam katel me benum. Punbo koi neka. Punbo yun ka, jete jab si nyid bo nyi gok nyi. Arimathea ge Joseph humnamam nyigbo ura ho nyigbo ake. Mue o alman nyinamam lomanum ho mue Pontius Pilate nen Jisu samangam lidub humd alag donye hech matab konum. Murmam ngulam atik samangam ngul emin gadin. Meleng hat. Hema donu ale heni. Donu dak arkom chi bule nyubu ho sungam bo kuti nesa muh ma lail hanum. Bule ule ngam ngurhia dab kapanum. Nyubu ura ho Jisuk samange dok manum. Nul hog meden ton bon sin bo pengko so. Me so dok ma gorab nokon. Me pato, hoge Galili ol me nulam benum. Nya ko akam nyema ala ho jitain, mem tain, ho lom den ho gorab tain. Tato, ulinga duhanum, ngul hanum, hab mab, Jisu samange dok ma. Oke, atak sama doma le? Oh, nyi anyik dere num. Gumte nga honum. Doin teb. Ngulam benum. Nul hogup tun ba mekar den. Sin bo pengko ho. Si jete. Tejeteb. Tejeteb. Ngul kapin, nokam el kata, nyubu nga asar den, nguluk atok ma. Pitor, nosa meje to. Jisu bu engon ure num. Buny ham hem pokune asa dokub enum. Aja tu guru pakun. Mu Simon doku hanum. Ngul man kachin manam. Lamta homa. Ete pindub yuko kachin nam. Imas ho mu tolo hog bayu anum. Sirsong anul gap. Hogum nul mede dan? Nuluk pengko hogum meum si lenden? Kat, ngo gala lasam. Hokato si ngo sulak. Idat ngam nul chentain. Yeje alo aya gemadan, hemam ngo gedo. So tulu samlak ngo nulam benum hidlo nuluk lagap doi ko. Ngok pago ka musik peblo honyir kan bo tulu gala bemin hopum hep nama meleng nyi tulem paku. Samlak hepan. Yin ba ka hinter tain. Hoturap tain loum den alam. Me gemin ho. Me kur dab nyi cham apa nam tugu puyam nyob lu hiam bekin dab nyi pa. Jerusalem ho ga nyirok lai. Nul so mele hakip setan. Hongok abe gorel ap namam nulam jitain. Hem ap jila ho kaya ya. Ao tolo ator nulam ama dedip. Anam le chilail peg naka. Sechunya doho ge au le pe atoram ngam jipan. En, honyob lu hiam tom serta, bulam baptismo jita, Ab, Ko, Der Yej emin gap. Hong nake he ngo nulam tom sernum, ham mele ngam nyim de tom serta. Kato, lihiam ngo nulek lagap dotain. Geda gete nyija kukam. Amin. At Jisu samangam apko nyubu he asar kunum. Alom koke so me sinam hoke gorab nukun. Sija me torden. Me nok sug ho he nedo. Jisu ate benum. Ngo turk bonge lasege. Ye nga meje bonge, he sijak kam, herap turtain. Nyuye eny otu ho Jisu Kristo sipekul gorob kunum. Sol godap geda get si melengam koi yabla ator jab seden. Lar lagum gone, keyil seg bo, melengam chenbin bo, peg pag tola bo, hoge humnam am nyig bo ngekam hapel en kun. Hab map Jisu sol godap harap sul doden. Mue te sir dor he nyi ake. Mun lusa jab ko benum. Bible betum do mun nyijir Mary ko be penhel. Mug si chang melengam lusa num. Punu bok nyij mujam mue segnum. Mue dere bala nyichi nyimap senum. Hoge melengam labi niap sir dor he kam nyinum. Mug puya asa janum. Mun ye at ho yunu bo he lore bon abiden. Nyimuram apa jinum. Ho nit segam jiden. Hoglo ho mug puye enen. Mug da potol sinama lusa janum. Luyu eny enyu otu ho punu bo mug kotup akin Jisu Kriston sechu nye dosi jipotel nyi meleng nyi chiga pur jigenen. Mwg turab name lusa janum. Mwg siho a loum koke so sir dorhe gon aku nyikunum. Jisu si pekul turab nukun. Mwn kobe nam, mwg se nam, mwg sinam, ho turab nam mele si, mwe punbo ko nge hel jatep kakin pa. O Jisu Kristo sol godap seden, mw nok sechalo he nedo. Nok nyicham apa jideb, ho nam ator hinam semdeb, hogap mwg agumam tato. Ngogap hato, ye hinter kas mede sak es ahaden. Ngo nam dono deb jitain. Ngo lam tange, je tenge, osege. Ye kam hanyram abek doktol ngam apa pel. Bible beden. Meleng nyi chinyipku. Penebok yunam kaga ho. Hel kam bepan. Nyichik akia sige. Hama penebok akia nerbase ge. Nulak at Jisu Kristo hoge. Jisu silail nam nyicho ge relin pan. Sija da meda do nulak sechalo hadeb hel. Kato, ngo yab hoda atel padin den. Ye ham tapa lail aya pam cheko tain, ho ngo ha tain. Mwg abiam, nyicham apa jinamam, nerba segam, chel nade mud nyilokam, no mwn punbo hel saga gereto, no nyichiga pur jinom hel. No mwn goto, meji hoge nok sechalo hateb hel. No samung palo, meje legap humto. Nok sechalo mwn hateb hel, ho mwe hatain. So seb humto. Ngo otu betain, ho no bemin geto. At Jisu, nam ngo dog nedo, paya cho ngok nyichigap dapotol sigam gap. Ngok sug ayapam ngo cheko gain, ho nam ngo saga gereden yun bat gop. Ngok sugam no nagdel, ngam nyigteb nok mele ko. Amen. So humnam sam no mung panyilokam, sijada so sib kalam humto. Hoglo ho no doja kam. Ngo kokeb lokta no so sam choi kab humin gatwe. At Jisu nam ngo dog nedo. Paya cho ngo nyichgap dapotol sigam gap. Ngok sug ayapam ngo cheko gain. Honam ngo saga gereden yun bat gop. Ngok sugam no nagdel. Ngam nyigtebe nok mele ko. Amen. No sija so humnam sa meje legap humku. O Jisu Kristo nok secha ho gole paku. No meje tuk. Me nok urap hapku. Me atek bir ko gap. No heb kalam metku. No nyicham apa jipakun. No punbo ko ngeku. O nerbab dodkun. No Jisu hinam hem segam, megbir namam dog nedlokam. Lohyam men hum gdal sir dorheb nog segam mung namam. Meg Bible am por gadal chento, ho men meje bo tulungam ajinto. Bitir benya begin la, lohyam meg sir dorhe bir namam, nul megam naka. Nam ngo nyeye ngam apa ram, home pa ram. Kato, ngo nulam lehyam do baden, gada gate nyi kujakam.